An céad oireachtas chlúr mé héin agus colm go le chéile nó an oireachtas I Gaillimhe. Bhí am ionach agin agus caithnín glór ama le an arónnacht ionach Ginny Canvan. Sé fearr imime chóm a cheapan ghfuil cean den na arónnaachtas fearr sa tír agus a bhí an craic agin ag an oireachtas sin. Well, buil mé le cholam an céad uair mar bhreathach agus bhí muid ag sein ceolaí t-Oireachtas I Gaillimhe. In níos sin bhí sesiún arás imitse I Gaillimhe, bhí mé na chonaí I Gaillimhe ag an am. So bhí mé 6 cóide le fá 2 bhliain agus bhí ar chuir sé ceistem, féidir a chola madam, so tá muid le chéile ó an am sin. Tá go leor fá gur Jaimiid go dtí an oireachtas beag na gaflín don ceol, don craic, ach bulann tú le daoine nach ecann tú ó bhliain go bhliain ach ag an oireachtas. Well, bhí mór an ceol I Spidéal ón na 7 agus na 8 agus tá ceoltaréid an scoth fósán a tosú I Spidéal ag an am sin. So bhí agin go raibh mór an stim sa ceol I ceantar an Spidéal agus ceantar h-aghaidh. Bhí muid ag múnú chana sa bhaile I litir mór, so bhí muid ag múnú sa náit. So tosaimid ar thuchrimid chuné a chuir le chéile in áitúháin agus cé náit is fearr níos fearr ná an Spidéal. I Moston bhí colm ggólam as a siad ach stop a siad ag chasa ceol nó rah colm né ach bhí colm I gcónaí chuir stair múnam rud a cíns, so faoi éire chosí ag múnú sé an chuirdaí. Thosí méid sin ceol nó raibh mé 6 bliana d'aois agus ceapan go raibh colm níos sin ná sin bhí sé thart ar 11 nó 12, so bhí an tálan mar is múntar ceol I mo bháthair, so múnann sí mé héin agus mo chlann go léir. Thuaimar go dtí an oireachtas beagnach gaflín. Is áit ionintach é chun bú leis de cháirde agus chun ceol den sco agus óráníocht den sco a chleistáil. Sa sin éon fá go déanamid chuile iireacht chuile bhliain chuna bheith an.